Mandithathe lithuba ndibulise izihlobo zenkosi kulo lonke elilimiweyo. Amazwi enkuthazo asemini nje arekhodwe apha kule ncwadi ye2 Chronicles isahluko se20. Safunda nje indima ezimbalwana, la ndima ukuqala apha kwindima ye14. Xa ufunda isihloko sale chapter sithi Jehoshaphat faces war. Singa bantwana bakaThixo ngexesha sijongane nathi, sijamelene nemfazwe, sijamelene nengxaki, sijamelene nezinto, kodwa sifumana amazwi amakhulu azawuthi asikhuthaze wonke umuntu ozabe ebukele emamele elilizwe. Nanga amazwi enkuthazo siwafumana kwizibhalo ezingcwele zikaThixo. Ifundeka ngolhlobo lendima ye14. Then the Spirit of the Lord came on Jaziel, son of Zachariah, was the son of Benaiah, the son of Jeiel, the son of Mattaniah. Jaziel was a Levite from the family of Asaph. In the middle of the meeting, Jaziel said, "Listen to me, King Jehoshaphat, and everyone living in Judah and Jerusalem. The Lord says this to you. Don't be afraid or worry about this large army, because the battle is not your battle. It is God's battle." Inkosi yoxolo mayisikelele ufunda kwezwi ngoku nangona phakade. Amen. Sifunda lamazwi bantwana bakaThixo emini nje makhulu abhalwa ngumkhonzi kaThixo. Le ncwadi ibhalwa pha kwizithuba zika 872 ukuya ku 848 before Christ BC. Bantwana bakaThixo, injongo zesibhalo kungokuba uJehoshaphat umkhonzi kaThixo owayengukumkani wesine kukumkani wakwaSirayeli, yayingukumkani wesine kwi-Southern Kingdom yakwaJuda. Bathi ababhali he reigned for 25 years. Bantwana bakaThixo, sifumana apha umkhonzi kaThixo ejamelene nengxaki. Ingxaki awayejamelene nazo esebukumkanini umkhonzi kaThixo yayikuba kwakukho inhlanga, the neighboring countries, ezazifuna ukumhlasela. They wanted to attack uJuda, bezama ukungena ukugqobhoza ngezantsi apha kwaJuda. The Edomites, the Moabites, and the Amorites behlasela uJuda. Now umkhonzi kaThixo ithi incwadi yeBhayibhile xa ithetha kule ndawo, he sought the Lord. He sought the Lord for deliverance. Wofuna uncedo kuThixo for uba akwazi ukukhululeka kwalo yiko ajongene nalo. Ile ndima ke sibesigqiba uyifunda kule ndawo ithi don't be afraid or worry Jehoshaphat nabemi baseJerusalem, ngoba idabi eli bantwana bakaThixo esijongene nalo uthi ayilolenu lidabi likaThixo. Ndisisalo mazwi apha kuni emini nje into yokuba idabi mhlawumbi ojongene nalo ngeli xesha ndithetha nje ayilolakho, lidabi likaThixo, ngoba imfazwe iqale ezulwini phakathi koSathana kwakunye noYesu. Bantwana bakaThixo, uyoyiswa inamba ezulwini. Yiyo loo nto esithi uJesu kule ndawo, don't be afraid, ngoba eli dabi is not yours, lidabi likaThixo. Umkhonzi kaThixo uJehoshaphat umkhonzi kaThixo wayenobumkani obumeleleyo, wayenobumkani obusolid ngolona hlobo, ngoba ekungeneni kwakhe uye wabuqinisa ubukumkani bakhe. Bantwana bakaThixo, omnye umbhali uJehoshaphat was a man of courage.
was a man of great courage. For years, he had been strengthening his armies and his fortified cities. Ixesha elininzi esebukumkanini ebesomeleza umkhosi wakhe, ebesomeleza izixeko zakwaJuda. So ngoku kodwa abantwana bakaThixo simfumana lo mkhosi kaThixo ezele luloyiko. Uthi lo mbhali xa ethetha, he was well prepared to meet almost any foe, yet in this crisis he put not his trust in the arm of flesh. Uthe akujongana nalentlekele, ithemba lakhe bantwana bakaThixo alabasemandleni akuye, aba wathembela ngoThixo. You know, xa singena kwi-crisis, xa singena edabini, xa singena ezintweni bantwana bakaThixo, khawuwayeka amandla akho, ube ngumntu othembela ngoThixo, lo ukwazi ukunika amandla, ngoba amandla siwafumana kuThixo okwazi uphumela kwimbandezelo. Kodwa umkhosi kaThixo nangona ubukumkani bakhe babommelele lalukhona uloyiko, ngoba amaxesha amaninzi amava ukuthi unamava abantwana bakaThixo alukuncedi ekoyiseni uloyiko olungaphakathi kuthi. Kodwa oyena mntu ukwaziyo ukudilishana noloyiko olukho ngaphakathi sonamava nguThixo. Uthi umkhosi kaThixo kule ndawo, lo mfo wayenokwazi umelana nantoni anohlangabezana nayo, kodwa akafuna ukuthembela ngawakhe amandla, wathembela ngoThixo. Incwadi yeBhayibhile xa silifundela ibali kuthiwa lo mfo waba nethuba elilodwa lokuba athethane yena noThixo phambi kokuba abuze i-congregation yakwaJuda yonke iyokuhlangana etempileni. Khe kubekho ixesha ibandla likaThixo, abantwana bakaThixo khe bathandaze kunye noThixo, bebe bedibene etempileni. Wathi umkhosi bakaThixo wakhe kubekho ixesha kule ntlekele sijongene nokuhlaselwa ngoku ngama-Amori, sijonge ukuhlaselwa ngoku ngama-Edom namaMowabi, kodwa masingabayi ngabantu abathembela ngawethu amandla. Wathi xa ethetha nabantu, wathi makhe kubekho ixesha le-fasting, makhe kubekho ixesha lokuthandaza abantwana bakaThixo. Wa-appoint ii-singers ezawuthi zicule abantu zidumise uThixo in the midst of the crisis. Xa sidibana nentlekele endleleni, senza ntoni thina? What are we doing? Yintoni esomelezayo? Ithemba lethu libaphi? Now xa sithetha ngoku, xa sishumayela la mazwi, sivakalise ndaba abazilungileyo bantwana bakaThixo, amazwi asiwazisayo athi nokuba sizijongana notshaba, kodwa masithembele ngoYehova, ngoba nguye ozakwazi ukusilwela bantwana bakaThixo. Kuthiwa uJezeel umprofeti ophuma kubaLevi, kwindlu kaLevi, unyana kaZekariya, unyana kaBhenayi bantwana bakaThixo, kuthiwa wavela wema in the middle of the meeting, wathi don't be afraid. uThixo, umoya kaThixo wagqobhoza kwi-meeting eyayibanjiwe, egqobhoza ngombingeleli wakhe esithi don't be afraid or worry, ngoba elidabi ayilolethu, lidabi likaThixo. Ndathi ndacinga umbhalo othi obhalwa ngu-Ellen White othi the great controversy between Christ and Satan that has been carried forward for almost 6,000 years is soon to close. Elidabi eliqhubeka imikulungwane zeminyaka abantwana bakaThixo liseza kufikelela esiphelweni, liphelwe livalwe elidabi. Unombhali immediately xa uJezeel ethetha loo mazwi abantwana bakaThixo, Jehoshaphat bowed with his face to the ground, and all the people of Judah and Jerusalem bowed down before the Lord and worship him. Bakhonza uThixo
baqoboda kuThixo abantwana bakaThixo in the middle of the crisis. Babona uThixo bethandaza kuThixo. Komnye umbhali xa ndikule ndawo ndiyacinga ngu-Ellen White uthi xa ethetha yona kule ndawo uthi the season of distress and anguish before us will require a faith that can endure weariness, that can endure delay, that can endure hunger, tried. Bantwana bakaThixo ukholo ixesha le-distress, ixesha lobuhlungu, ixesha lezinto esizifumanayo ezibuhlungu eliphambi kwethu lizawudinga ukholo. Lizawudinga ukholo that can endure weariness, ukudinwa, that can endure ukulamba, ungabi nanto nasekhabhathini, ungabi nanto nasewolethini bantwana bakaThixo, kodwa ithemba bantwana bakathi nokholo lithi kukho into sekungekho nto enasepokothweni. Ithemba bantwana bakaThixo ixesha le-distress esizawuphumela kuso bantwana bakaThixo lizawudinga ukholo olunjalo, ukholo olubonayo apho omnye umuntu angaboni khona, kodwa asebenzisa amehlo okholo okubona ngaphaya. Lo mbhali Jehoshaphat encouraged the men and gave them instruction. Then he had the temple singers stand up in the special clothes to praise the Lord. Walusa ukuhlala, walusa abantwana bakaThixo into yokuba ngexesha lentlekele badumisa uThixo, wababeka strategically ukuze bakwazi ukushumayela ilizwi likaThixo bethandaza, ngoba ingxaki bantwana bakaThixo zibekwa kuYesu. Ingxaki ziziswa kuYesu. Akekho omnye umuntu ozawukwazi ithwala ingxaki zethu ingengoYesu bantwana bakaThixo. Inkomo ayinawukwazi uzithwala ingxaki zethu, ibhokhwe ayinawukwazi uzithwala ingxaki zethu. Isizulu lathumela uYesu ezisekwabakanye ukuba asithwale, asisuse isono sabaninzi. Ngohlanje emini nje ndiyanibongoza abantwana bakaThixo, ndisithi elidabi sijamenene nalo, elidabi likhwithelayo kubomi bethu ayilethu, elidabi lelikaYesu. Uthi uJesu umkhonzi kaThixo xa ndigqibezela le ndima abantwana bakaThixo ile ndawo, as they began to sing and to praise God, the Lord set an ambush for the army. uThixo abantwana bakaThixo usebenze emfihlakalweni esonto ugqiba ucula. uThixo wasetha i-ambush yakhe zokuhlasela kutshaba. Wathi kunjalo nje wena Jehoshaphat uthula uThixo wakhe, ngoba nguThixo ozakulwela. As a result entshaba kuthiwa zaphela zisilwana zona zodwa, abantwana bakaThixo bona bedumisa becula ngexesha lentlekele. Thula uThixo wakhe sowubethwa sowuthukwa ngabantu, thula uThixo wakhe sebethetha kakubi ngawo abantu. Vala umlomo wakho uthula uThixo wakhe zonke izinto, xelela uYesu izinto zakho zizise uYesu bantwana bakaThixo, ngoba nguye uYesu ongumlamleli phakathi kwethu nokunye noThixo. Ngemini nje bantwana bakaThixo ndithanda unimema ndisithi masithuleni sivale imilomo yethu kwixesha lesidabi. Sithule sithi cwaka xa sijemelene nezinto sithethe noYesu bantwana bakaThixo, ngoba uThixo yena uyakwazi usetha i-ambush elitshabeni amphethe uSathane asuke, ngoba wamoyisa kwasezulwini uSathane uYesu. Wawuyiswa akwafunyanwa ndawo yakhe ezulwini. Yiyo loo nto sisithi namhlanje elidabi ayilolakho, elidabi ayilolakho. Xelela uYesu izinto zakho zonke zibeke kuYesu. Bantwana bakaThixo ndizozisa lawo mazwi emini nje
sisithi xelela uYesu idabi liphula loyiswa ngomthandazo. Dabi loyiswa ngoYesu. Ngalomazwi ndizwa nibongoza baphulaphula. Ndizwa nicela ngendlela eyodwa into yokuba sithathe izinto zethu. Sithathe izinto zethu, sithathe amadlavu ethu. Sithathe ubuze bethu sibubeke kuYesu ngoba nguye bantwana bakaThixo ozakwazi udilana nobuze bethu. Sithule thina ziliqwaka uYesu azawusilamlela. Ngalomazwi ndithanda ukuthi enkosi isihlobo zayo, inkosi inomeleze, inkosi inixhase, inkosi inilwele nasemadabini nakuwo lamadabi. Ibe nguYesu onilwelayo, ibe nguYesu osilwelayo. Inkosi yoxolo mayisikelele, inkosi yoxolo isomeleze ngoYesu Kristu obuyayo. Amen. Masicimele bawunothando Thixo sekhaya emazulwini. Siyakubulela kwakhona ngelithuba Nkosi esilifumeneyo ukuba sivakalise indaba zakho ebantwini bakho, abantwana bakho abangenathemba, abantwana bakho malisolungileyo abajamelene nezinto. Ndiza kuwe emini nje, ndizokumema Mdali wamazulu nomhlaba ukuba uhle Israyeli, uze usombulele, usilwele Thixo kumadabi ethu esijongene nawo. Ngoba uSathane uyalivikivekisa ilizwe, uSathane uyalibona ixesha nalo emhlabeni lifutshane. Yiyo loo nto sibalekela kuwe Thixo udume ngokulunga into yokuba ube nabantwana bakho Nkosi bonke, abantwana bakho abajamelene nezinto ngoba ngendawo ufuna usileya kwengqolowa, kodwa khawukhunge ngathi Yesu ungenelele malusolungileyo, usigqume ngobulungisa bakho malisolungileyo, sambathise ngobulungisa bakho malisolungileyo khona utshaba lingacimbi ukuba lisigqibile malisolungileyo. Siyasondela kuwe emini nje sikucela Yesu odume ngokulunga uba ube nathi malisolungileyo. Ilizwi lakho Nkosi libomeleze, lisebenze Nkosi njenge-antidote yokuphilisa imiphefumulo kubantwana bakho abaqhwalekileyo emphefumulweni. Khawusebenzise ilizwi lakho Nkosi njengechiza malisolungileyo ukuze abantwana bakho baphile ngalamazwi bawafumanayo emini nje. Siyakuthandaza ke Nkosi, sikuthembile ubusivile nasemini nje xa sithetha nawe. Sithandaza ngeligama elikhulu likaYesu Kristu nobuyayo kwakhona. Amen.